Desdi kuandu? Desdi kuandu? Buá foi vida na Angola, gosi bu dexa di Angola pa Angola dja ka tene más nada, dja para, dja da ke ki ten pa da. Kuzê ki bu ten di papia di mi? Bu sa ben fala di Dubai ki N bai? Mi N bai Dubai, sin. Kenha ki é prósimu di mi sabe ken ki N bai Dubai. Bu ka sabe? I bo bu sabe ken ki N bai Dubai? N mostra-u. Bu sabe? N ka ba bende korpu nau, fidju. N pode sta ta sta ku ómi ki ten dinheru ô tal, má sénpri N ranja. Má ti oxi N bende nha korpu pa dinheru, bu sabe isu? Bu ten. I mi, N ranja senpri ku omi ki ten dinheru i novu, ki ta trata-m dretu, ta da-m amor, ta da-m karinhu. Abo senpri bu ranja ku bedju, so ku bedju. Bu ta deta so ku bedju, so ku bedju ki bu ta deta, bu ta fai prostituison so ku bedju, nen ku novu, nen sirbintia di pega un omi novu pu sta ku el, mesmu ki ten dinheru ninhun. Bo é rodada, pratu mikronda dja roda Purtugal interu, Lisboa interu, tudu nhas amigus pa ladu dja ka pega-u, bo Angola, Angola é da, gosi nen kuse bu ta fai di bu vida mas. Kuzê? Kuzê? Fla-m! Responde-m! N kre pa bu fla-m kuzê ki bu ta fai di bu vida más. Bu ten kuza di fla di bo ta da présu, bo ta faze bu viaji, bo ta sai pa bu bai. I más nada. So nhos boka ki nhos ta bate pa nhos fla pa nhos é invejosa, nhos ten inveja di mi. Bu ten inveja di mi pamodi N ta na fla-u, N ka ta izerse omésmu trabadju ku bo. N ka ta izerse omésmu inpregu ku bo. Bu ten raiva pamodi bu ka pô-m na bu linha. N sipara, 8 anu kazadu, N sipara, bu ka pô-m na omésmu barku ku bo. Bu ka pô-m. Pamodi bu ka ta konsigi, bu ta pô kes minis ki bu ta ingana la na omésmu barku ku bo.